Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, bengket ka kita ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Kata Dibata si menjadi perenungen man banta emkap mengangkat sada tema si cukup penting genduari enda emkap bujur i bas pendahin, si nibuat i bas kitab Kuan-kuanen pasal 16 ayat 8, bage pe ayat 11, itambahi Kuan-kuanen 17 ayat 23. Sope kita bengket ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabunta bage pe renungen, mari ras kita lebe rende sipuji Dibata i bas kitab Ende-endenta nomor 300. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayang ketuhenta, lalap Ia ngkelengi tinepana, memegang tetap pasu-pasuna. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan isehken kami ku adep-adepenNdu. Enggo ka kami seh ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. PegegehiNdu kami, sampatiNdu kami, bereken Kam kengasupen man kami, gelah kataNdu si nengkehken kami tuhu banci ierti kami lebih asa si pe. Lit kiningasupen i bas kami guna ngelakokenca i bas kinata kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana Kam man kami, Tuhan. Sebab kami enggo sikap megiken kataNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sibuka Pustaka Si Badia si nibuat i bas kitab Kuan-kuanen pasal 16 ayat 8, bage pe ayat 11. Ogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Kuan-kuanen 16 ayat 8. Madin rulih sitik, tapi alu bujur. Asangken rulih mbue, tapi nipu. Ayatna si pe-11-ken, ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perbinagan. Subuk i bas make sukat-sukat, bage pe timbangen. Sada nari ka i bas kitab Kuan-kuanen pasal 13 ayat 23, 17 ayat 23, bagenda isi Pustaka Si Badia. Hakim si korupsi erbuni-buni, ia ngaloken sokok. E me sebabna la banci jumpa keadilen. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bujur i bas pendahin. Akap kami enda memang merupakan sada nilai kekristenan si cukup penting guna ipelihara, ipegeluh i bas setiap kegeluhen anak-anak Tuhan. Tema enda akap kami la terjeng hanya untuk manusia dewasa, tapi uga ka nge enda kita menyalurkan pikiran-pikiran gelah anak-anakta pe tetap ngelakuken hal si bujur. Enda lit kaitenna akap kami ras Hari Anti Korupsi i bas tanggal 9 Desember si rusur iperingati kita. Sebab korupsi tidak pernah membawa dampak yang sangat positif, tapi selalu membawa dampak yang sangat, sangat, sangat buruk. Kitab Kuan-kuanen pasal 16 ayat 8 ndai langsung membuka sebuah prinsip, sebuah pilihan, madin rulih sitik, tapi alu bujur asangken rulih mbue tapi nipu. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, orang yang berhikmat tentu dia akan tetap memilih hidup pada jalan hikmat. Dan satu jalan hikmat itu adalah apa? Madin rulih sitik, tapi alu bujur. Asangken rulih mbue, tapi nipu. Sebab lalap i bas kita, langa bo tentu erbanca kita ngaloken kemalemen ate. Melalap i bas kita, ertina memang kita ndatken ulih si melimpah ruah, tapi ketika memang ilakuken alu cara si la bujur, Langa bo tentu enda maba dampak si cukup mehuli ku bas kegeluhen. Sebab memang pilihen i bas kitab Kuan-kuanen emkap kai, takut akan Tuhan itu adalah permulaan akan ilmu pengetahuan. Yang paling penting dalam hidup itu adalah apa? Mbiar nandangi Dibata. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tole bas ayat 11, Tuhan membuka apa sebenarnya yang Tuhan mau dari kehidupan anak-anak si erkemalangen man baNa. Ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perbinagan. Subuk i bas make sukat-sukat bage pe timbangen. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kalak si erbinaga tentu saja memang ada tantangan. Uga maka ia ndatken keuntungan berkali-kali lipat. Tapi kembali kalak si tek nandangi Dibata, si erkemalangen man Dibata, hikmat Dibata lit bas ia, pikiren Dibata lit i bas ia, maka ia akan memakai prinsip yang sangat kuat, emkap kai. Maka Tuhan, ya, mindo gelah kita bujur i bas perbinagan, termasuk i bas make timbangen bage pe sukat. Sebab memang peluang kalak nipu bisa juga itu dalam timbangan. Contoh misalnya, kalak nukur barang man banta sekilo, tapi sibahan ukurna jadi 9 ons. Kita untung 1 ons. Tapi tentu apakah memang enda mehuli? Bas Pustaka Si Badia bukakenna sada hal si penting man banta, ya. Makana sukat-sukat ntah timbangen e seh kal perluna bujur. Aku sekali waktu belanja ras Nora, e maka erkiteken enggo megati belanja ku je, sekali waktu memang itimbang Nora enda barang si man tukuren. Ternyata memang kurang 1 ons. Semenjak si e, kita merasa kita dipecundangi, kita merasa ditipu, e maka dungna kita lanai ku je belanja. Bage kami pe mungkin kalak si deban, orang selalu dalam hidup ini mencari di mana sih tempat jujur. Mungkin saja ka nge pe, la ka itimbang pe, tapi kita lalap lolos erbahan hal si la tepat. Tapi akap kami enda pe, sebagai kalak si erkiniteken, kita tidak hanya berbicara tentang apa yang menguntungkan bagi kita dan mungkin saja orang tidak paham, tapi pasti Tuhan akan tahu. Dibata idahna nge kerina kai si lakoken kita. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e makana bas Kuan-kuanen 17 ayat 23 ndai ikataken, hakim si korupsi erbuni-buni, ia ngaloken sogok. E me sebabna la banci jumpa keadilen. Korupsi tetap mereken dampak kemusilen. Banci saja kalak bayak tetap tambah bayakna, kalak musil tambah musilna. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, hakim si korupsi, erbuni-buni ia ngaloken sogok, dan biasanya korupsi itu tidak pernah dilakukan di tempat terbuka. Korupsi itu tidak dibicarakan secara belak-belakan, tapi sistem ipengaruhi alu membengkokkan sistem si lit sehingga memang tidak kelihatan, tapi dampakna tuhu-tuhu tergejap man jelma si nterem. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, akap kami sikap korupsi itu adalah sebuah tindakan yang sangat menentang kejujuran. Makin banyak orang korupsi, makin berupaya ia menutupi borohnya. Seolah-olah memang kai si ilakokenna e bujur. E maka rata-rata adi siidah, korupsi itu selalu dilakukan di tempat yang tersembunyi, di ruang yang gelap. E maka senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu enda, kerina kita iajak guna memikirkan kenapa sebenarnya memang rata-rata bangsa-bangsa i babo doni enda yang memang sangat kuat dengan korupsi, maka kemajuannya tidak terlalu signifikan. Bahkan memang terjadi banyak kekacauan. Yang miskin tetap menjadi miskin, yang kaya akan tetap menjadi kaya. Sebagai sekalak hakim, tentuna hakim sudah punya pikiran menimbang sebuah perkara untuk diputuskan dengan cara yang tepat. Artinya memang ia bertanggung jawab situhuna untuk memelihara dan memupuk sebuah kebenaran. Tapi adi hakim lanai ndahiken dahinna, ia ngelakoken sogok ntah pe korupsi, maka biasana dampakna di ruang pengadilan pun keadilan sudah tidak menjadi adil. E maka, arapenta kerina ngawan ni perpulungenta, anak-anakta, bage pe kita kerina kalak si tek tetap ncikep enda, bujurlah i bas pendahin. Dibata si masu-masu katana. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami, suanken Kam enda, si erbanca maka kataNdu enda pe rurat, turah bage pe erbuah. Kami patut jadi contoh, sebab hikmat Dibata, kepentaren Dibata, erbanca kami mampu menimbang hal si benar bage pe si salah, dan kami tetap siap untuk memilih yang benar. I bas gelar Yesus Tuhan, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sipepulung sekali persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tupung kari kita pepulung persembahen pengataken bujurta ras kita rende i bas kitab Ende-endenta nomor 323, ayat si pertama saja. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menahang ras senang. E maka bengket kita i bas doa syafaat bage pe bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu malem ate kami, i tengah perbeben, i tengah kesulitan, i tengah pergumulan si ihadapi kami genduari enda, tapi kami tetap erpengendes ku Kam, sebab yakin kami, Tuhan, pasti menuntun kami ku bas dalan kegeluhen. Tuhan labo mbabai kami ku bas sada rancangen cilaka, tapi tek kami maka Dibata si ngkelengi kami, mbabai kami ku bas mbalmbal si merata. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami, Tuhan. Nandangi kerina kegiatan pelayanan gereja, Tuhan, khususna i bas kegiatan perpulungen jabu-jabu kami pe Kam si masu-masusa, Tuhan. Bage pe tetap kami erpengendes ku Kam, pasu-pasuNdu pe kerina perencanaan i bas pelayanan tingkat runggun kami. Rencana-rencana ku lebe guna membuka kebaktian dalam tatap muka terbatas. Bage pe ide-ide kreatif si deban, pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga. Gelah kerina kebersamaan pelayanan kami enda mbabai kerina ngawan ni perpulungen kami nggejapken kehadiran Tuhan, khususna i tengah-tengah pandemi COVID-19. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami, Tuhan. Nandangi persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami, Kam si masu-masusa pe. Gelah enda pe erguna i bas dahin pebelangken beritaNdu si meriah. Tambahindu gegeh kengasupen man kami pe, pasu-pasundu kami, bereken Kam daging si sehat pe, gelah ngasup kami ngusur-ngusuri pendahin kami. Terpuji termulia Kam Bapa si ni Surga, bangsa negara kami, ibaba kami ku adep-adepenndu rikut ras kerina anak-anak kami si sangana sekolah bage pe kuliah. Mekuah atendu Bapa si ni Surga, dadaken tanNdu si melias. Pandemi COVID-19 enda pe ate kami la erbanca maka anak-anak kami kehilangan semangat i bas erlajar. Tapi bahan Bapa si ni Surga lewat pandemi enda pe ia pe ergiah-giah ukurna. Tetap erlajar memikirken sada hal si paling mehuli, sebab erlajar membuka rancangan masa depan si mehuli man bana. Bujur Bapa si ni Surga. Enda me pertoton sembah ras pingko-pingko kami bas gelar Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh reh kami ngadap ku Kam. Amin. Mari ras kita rende sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 212, Perkuah Ate si Mbelin. Marilah ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bagam ku bas percuban, tapi olangi kami arah idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen. Tetap iarapken kami kinitutusenta i bas kita mperbebeken Kata Dibata, bage pe kerna himbauan-himbauan i bas gerejanta kerna rencana pembukaan kebaktian tatap muka terbatas bage pe peluang i bas setiap kita ngikuti kegiatan perpulungen jabu-jabu enda pe labo dalam arti bahwa perpulungen jabu-jabu enda banci hanya lewat online saja, akap kami ke depan pe erkiteken PPKM level 4 enggo semakin menurun idah kami. E maka enggo kami enda mungkin si apai kam i bas tep-tep sektor, khususna Serayan si enggo banci membuka Jetro System, akap kami enda pe himbau kami. Yang penting kita tetap jaga prokes. Dibata si masu-masu katana, si masu-masu kita. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom.